Sari kaham sir, tini ni je norokni 4 year je BJP hapango phaimani, bahai ma tong tei bahai ma bomo hai ma khatung tini ni hai jora o. Belai tongthokmani sal. Aboni age 25 bosor CPM ni sason tongmani. To, bishes khlai chini jonojati rok CPM sorkar ni aro onek kisu asa khaimani. Kintu 25 bosor borok chwngno jati o porjonto talang maliya, khali upojati, upojati o no narwk tongmani. Sei jagao chini tabukni mukhyamantri bini netritwe o sorkar 2018 phaimani pore Tripura rajyoni sarbik hamkraini bagwi no, jottoni hamkraini bagwi no samung tang tongo. To belai tongthokmani, tinini dino chwng thik 4 bosor age chini sorkar oro Tripura o khajak kha. Ebong 4 bosor chini sorkar chesta khaikha, chini jonojati no khobwi, jara gorib, jara kwrwi jara jotoni hamkraini bagwi. Jodio 4 bosor ekta sorkarni bagwi onek kom. 25 bosor jekhane borok sason khlai thangkha, onek kisu khai manliya, chwng 4 bosor onek kisu khaikha. To a jagao ang mane jara chwngno power o tubui phaikha, jara chini voter, gonotantrik desho borokno hino gonodebota, borokno hambai janogo. Tai ang haido ba koina muchungo je ontoto chini sorkarni upor borosa narwkdi. Ebong chwng o rajyoni hasteni hamkraini bagwino, jonosadharonni hamkraini bagwino samung tang tongo. Esa tei kisa swngmung, tabukni je hapangni samung bwtang bo hai je kaj kormono twi le bomo hai phirokmung tongnai ba norokni kok kwcharmung tongnai je tabuk o jorao norokni hapang. Chwng jotto mane sarbik bisoi no no twi uansugwi tongo, jemon Tripura no ekkebare sreshto Tripura khainani. Chini ekta target chwng nakha je joto rajyo tongo Bharatborsho, aboni bisingo Tripura chikon phano omoni bibhinno dik theke chwng samung tangkha hinkhe Tripura no chwng onnanno rajyo theke onek bwskango twlang mano. Sir. Oro jemon natural resources tongo, prakritik sompod. Onnodike chini borok rok oroni sikkito, karon Kerala, Mizoram ni pore no Tripura sikkito ni har dik theke naikha hinkhe chwng third, fourth position rogo tongo. To omo ekta birat bepar chini bagwi. Hinkhe natural resources ebong human resource. O duita no mane ek jaga tubui samungo phwnangkha hinkhe Tripura agogwi thangmano. Agriculture sector o chwng aguk tongo, tourism sector aguk tongo, education ni sector o chwng samung khai tongo. Tarpore health sector hindi, communication hindi, ebong o rajyoni jara chini, bishes khlai jonojati rokni borokni sonman, odhikar, borokni bagwi bo chwng uansugwi tongo. Abono twi mane jotto sreni, jotto dhormo, jotto jatini bagwino samung tang tongo. Abo ang kha khaio je ei je 5 bosor tai 1 bosor tongkho, chwng jeta 4 bosor age chwng commitment khaimani. Aboni bisingo sorkar ek ekta bisoi ni upor nojor riwi no samung tang tongo. Hoito ba ang sai mano kisu kisu bisoi tabuk bo chini jonosadharon manya kho. Kintu koyek din pore manwi mano chini montri sabha, chini mukhyamantri netritwe hoito ba o koyek din bisingo no onek kisu uansugwi tongo, ang bo sai mano je borokni bukhuk twi chwng khwnanai, jeta rajyoni bagwi khub kaham wngnai. Sir, tei kisa swngmung, paithakni swngmung, je norokni lai thangnai 25 bisi romwi yaksi hapangni hapango choliwi thangkha, borokni sason choliwi thangkha. Tabukni o jorao norokni hapangni twi dulmung bomo hai borokni bai different hakcha laijak je samung bwtang rokno twiwi sir. Age hinkhe sudu party sorkarno chalogo. Chwng tabuk sorkarno alada khai rikha ebong party no alada khai rikha. Sorkar sorkarni samung khainai, bo songbidanni bisingo tongwi no samung khainai. Hinkhe party jeta rajnitik kormokando, bini kormosuchi alada wngnai. Age hinkhe melar mat party ye sorkarno control khlai, melar mat ja sa abono sorkar khlai. Tabuk chwng sorkarno alada swtantro bhabe, bono alada bhabe samung tangnani sep ebong sujog rikha. Ebong ageo hinkhe public sarkarni birodita khainani odhikar kwrwi tongmani. Jemon borokni montri, borokni sarkar decision siddhantoni biruddhe kok sakha hinkhe no onek kisu borokno bibhinno sujog subidha theke bonchito. Ebong even ration card, sadharon ekta Pradhan Mantri Awas Yojana, omo hai chikon chikon kono kisu mannani thangkha hinkhe no CPM age membership nana nango. Othoba misil, meeting, protek din thana nango. Thangya hinkhe no abo mane pani rijago. Jeta tabukni sarkar chwng khaiya. Chini o sarkar hinkhe sabka saath, sabka vikas. CPM no bo ri tongo, Congress no bo ri tongo. He, 25 bosor jeta borok sudu CPM khainano rimani, a jaga chwng jotono ri tongma bagwi. Hoitoba chini kormi rok bo onek jaga onek maya wng tongo, kintu chwng haiphano chesta khai tongo, gorib ni kono dhormo, jat, borno kichu kwrwi. Gorib mane gorib no, BJP gorib bo gorib, ar CPM ni gorib bo gorib. To a jaga chwng samung khai tongo, borok khe age CPM hinkhe se mannai. Onnano birodhi dol hinkhe maya. Ei ekta policy je tongmani agini sorkarni. Abono chwng change khlai rikha. Chadabaji. Jemon 56ta gono songothon, 56 borokni organization tongmani. Abo protek din chadani rosid twi nokhoro. Chwng abo theke mukto khai rikha. To omo hai tabuk gonotantrik odhikar sorkar je sujog subidha rio, abo direct benefit chwng ri tongo public no. Age hinkhe abo mannani hinkhe obosoi CPM chwngno nangnai. Ekdino chwng Pradhan Mantri ni yaktwi 1,47,000 nok Tripura basino chwng rikha. Matro 25 bosor borok rikha 42,000 nok. Arono proman, ekdin bai chwng 1,47,000 rio, ar borok mane 25 bosoro rikha 42,000. To omo hai onek udahoron ang ri mano. Tripura ni sarbik jemon communication ni dik theke onek kisu tabuk poriborton chwng nugwi tongo. Sir no belai belai hambai tini chini kok khorango jora sir hambai.